Jestór empreza Visa Mitra Johannes Corte-Real hateten, daudaun ne'e sira-nia parte hetan ona autorizasaun husi Ministériu Justisa atu halo produsaun ba kaderneta pasaporte foun hamutuk 70.000 resin. Tuir Johannes, kuandu kontratu ba produsaun kaderneta pasaporte ne'e asina iha fulan ne'e, prosesu ne'e sei han tempu fulan sia mak kaderneta pasaporte bele to'o Timor-Leste. Informasaun husi sekretáriu be aprovizionamentu hato'o dehan ministru mós hakarak hala'o prosesu ne'e, parese segunda-feira para bele marka prezensa para bele asina. Lalais liu mak fulan sia ne'e. Primeiru, pasaporte ne'e ninia security ne'e maka'as tebes, depois ninia materiál ne'ebé uza mós, iha kompañia sira seluk ne'e, sira sei order mós para atu ne'e, depois order hotu, kompletu, mak foin halo produsaun. Depois de produsaun, parese fulan, ya, ninia pengiriman ne'e mak to'o iha ne'e fulan sia. Sin, kaderneta ne'ebé mak atu fornese ba ministériu, agora ba tinan ne'e kontratu mate 2025, iha 73.000. Antes ne'e públiku no Parlamentu Nasionál preokupa, liuliu traballadór sira ne'ebé pasa ona atu bá servisu iha rai-liur ho kaderneta pasaporte komún ne'ebé menus. Daudaun ne'e stok kaderneta pasaporte komún ne'ebé iha Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu hamutuk 400 hodi atende de'it sidadaun ne'ebé mak iha asuntu emerjénsia ba rai-liur. Tito Silva, Emerenciana Martins, GMN.